Hallelujah. Nan dam maw? Hallelujah. Amen. God is good. All the time. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Nihin ni sunglawi Bible Sunday ni thar ni zongah hi bantukin amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunlawi a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlai hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi nikhua chia sihmanhsehlaw nikhua chiatnak nih a tlaih khawh lomi zumtu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hram ko hna seh. Tuzing hi Australia lei in khual pakhat kan ngei. Kan farnu Pi Hniang Ṭha le a fa zangfahnak tein kan dirpiak ta u. Australia lei in a kan tlawngtu an si. Kha kan i lawm, kan i lawm. Bawipa nih nan kir lei zongah lam in hruai hna selaw thluachuahnak in pe hram ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Cawngthia, Cawngthia an si. Tuzing hi kan senior pa khual a tlawng. Ruang cu ar zuatnak lei ah kan chungtel a tlawn hna lio a si ti kha chimta kan duh hna. Tuzing caan ah thlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Atu thawng ka van thanh khawh bak ah hin ṭhitumnak sawmnak tuahtu ding an um i cu hna nih khan caan an van lak te lai ti kha thawng ka van in theihter hna i hi mah sawmnak a tuahtu hna kha zaangfahnak tein a cunglei rak kai chung ding in kan sawm cia hna. Hi atu nai kan pastor pa nih a rak thanh cia bantuk kan senior pastor kha Georgia State ah kan Khrihfabu hna tlawn ah a kal lio si dam tein kan sin a phak khawh nakhnga thla campiak hna usih. Hmaizarh kha nunphung le zatlang ni a si lai caah Lai thil an ti Lai thil lawng si loin kan miphun thil i hruk a si te lai ti kha thawng an van kan thanh i cucu theiternak kan van tuah ṭhan. Nawl ngai hna usih an ti bantuk tein bau lo tein kan miphun thilthuam van i hruk cio ding in hika in kan van in sawm hna. I kan Khrihfabu hi nikhat hnu nikhat nawl kan ngai chin lengmang. I Board le Ministry nih an tuahmi kip ah hin nawl ngeihnak te he kan tuah i Khrihfabu nan cungah kan lung ai lawm hringhran. Hi bantuk tein nawl kan ngaih peng ko ahcun kan Pathian hi kan cungah ai lawm hrimhrim lai. Cucaah cun hi bantuk nawl ngeih kan i tim i kan ngeih bantuk hin nawl ngai peng ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Hika hin ka van chim pah ko lai i hika i a dirmi hna pahnih hi pa hi khi ka lei in a rami GCC lei in a rami si i Vuangtu khuami tlangval Za Uk Lian a si. I a dirmi nute hi keimah ka hmuhnak ahcun ngakchia te a si peng ko tiah ka ruah i atu tiang hi ngakchia te ah ka ruah peng ko i cucaah cun zeitindah. A thei lomi hna nan um sual ah hi kan Khrihfabu ah cawlcang lo ngai i chikkhat ahcun church school ah khan sia siamah te kha siamah a rak ṭuan i caan saupi cu hnu ah a rianṭuannak he pehtlai in zarhpini ah a ṭuan caah a lang kho ti lo. Cucaah cun khual hna nan ruah men lai. Hi keimah ka fanu upa bik a si i ngakchia te nga ngakchia te a ka ruah peng ko nain a kum ka van tuak tikah aw a si ngai tak cang ko hi te ti kha a kum ko ka tuak hnu lawng lawng in ka van i fiang ve i November ni khat ni ah khin ṭhitumnak Bawipa sinah thluachuah halnak timhtuahnak a si. Cucu Khrihfabu cu kan nu kan pa nan si bantukin nanmah tang ummi nan fa nau pei kan si cu tiah sawmnak an van kan tuah kan in tuah hna i zeikhom a si ah nan fa nan nau taktak in nan kan ruah ahcun khani nazi pahnih kanmah Khrihfabu biakinn te ah hin thluachuah nan van kan hal piak cio nak lai Bawi Khrih min in kan i nawl ko hna. A chuak lomi vialte kan in chinchiah lai ti zong kha theihternak kan van in tuah hna. Kan i lawm tuk. Kan rianṭuannak le kan umkalnak mawṭaw kan mawnghnak ah Bawipa nih lam a kan hruai i himnak, damnak, lawmhnak, harsatnak phunzakip chungin luatnak a kan pek i nihin a ni thiang ni ni sunglawi a biakinn thiang Bible Sunday ni ah hi bantukin sunglawi taktak in biakinn thiang ah Bawipa thangṭhat khawh dingin lam a rak kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha si ko seh. Nihin caan ah hi biakinn chungah a rak chuak khomi in siseh, online in a rak chuak khomi in siseh, Bawipa thangṭhatnak ah a rak i tel khomi pumpak pakhat cio nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw Bawipa nih a zungzal lam in hruai zungzal ko hna seh. Nihin caan kan caan hman lai ding kan program tenh ding tete le chap ding tete um caah Bible cawnnak a vun dih tikah khan nauthar le chungtel caah thlacamnak caan a rak si te lai. Cun holh kip in Bible relnak kha holh kip in Bible rel a si lai caah Bible reltu ding kha hika ah a tanglei in pakhat pakhat tein kai si loin nan zapi tein a cungah nan kai dih hnuah pakhat pakhat tein a chang tein nan rak relnak lai Bawi Khrih min in kan i sawm hna. Asiahcun cathiang ka rel lai i cu cathiang ka rel dih tikah kan zapi te kan zapi tein kan dir hna lai i Pathian sinah kan pumhnak kan zapi tein kan ap hna lai. Nihin ah caan kan hman lai ding vialte thawngṭha kan theih hnga ding in siseh, pakhat hnu pakhat in caan kan hmai lai ding vialte hika kan worship le kan music a kan tlaipiaktu vialte hna Bawipa nih a hman hna i an kut an ke an lungthin an ruahnak an hmurka vialte Pathian nih a hman hna i nihin kan Pathian thangṭhatnak sunglawi taktak le kan Pathian duhning tein ma Pathian sinah kan um khawhnak lai Pathian sinah kan zapi tein thla kan cam hna lai. Asiahcun Bawipa ṭihzahnak in kan zapi te dir hna u le selaw cathiang kan rel lai i cutin cun zapi thlacamnak in kan can hram kan thawk te hna lai. Cun a vun dih tikah pakhat hnu pakhat chang tete in auh chom hau lo tein kanmah le kan caan cio te ah dir khawhnak kan i zuam te hna lai. Cathiang rel hna u sih. Bawipa cu lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha. A fekmi a dawtnak cu zungzal in aa hmun. Bawipa nih a khamhmi vialte hna amah cu thangṭhat u sih. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi Bawipa sinah thlacam hna u sih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian maw Bawipa na sinah kan lawm tuk hringhran na min thangṭha si ko seh. Nihin caan ah ka Pathian maw Bawipa na ni thiang ni ah maw Bawipa nangmah nih ka Pathian nangmah thangṭhat kho dingin na fale kannih vialte maw Bawipa na hmaika lam na rak kan hruai i nangmah thangṭhatnak na biakinn thiang cu na kan phanter i nangmah thangṭhatnak maw Bawipa chan sunglawi chan duhnung cu maw Bawipa nangmah nih maw ka, ka Pathian na kan phanter ca cang ca i na kan hmanter cang caah na sinah kan lawm i na min kan i thangṭhat ko. Ka Pathian maw Bawipa nihin caan ah nangmah kan i thangṭhatnak ah ka Pathian maw Bawipa dawnkhantu harsatnak tukforhnak maw Bawipa tukforhnak phunzakip vialte nangmah nih kan tlaihpiak law maw Bawipa nangmah cu sunglawi taktak in kan i thangṭhat i ka Pathian maw Bawipa kan i thangṭhatnak mi cu maw Bawipa nangmah sunparnak lianngannak caah sisehlaw nangmah an thangṭhattu vialte hna kan dihlak kan nunnak lam a kan hruaitu ah nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko sawh. Ka Pathian nih hin maw Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak ah maw Bawipa worship lei ah kan hruaitu maw Bawipa kan fale an hmul an ka maw Bawipa an hlasaknak ah kan hruainak ah siseh maw Bawipa na bia kan theih lai ding le maw Bawipa na bia kan cawn lai ding le maw Bawipa na cathiang kan rel lai ding le na hla in kan i thangṭhatnak vialte hi maw Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko sawh. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah chanh bu in Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat bochan in lunglawm thla ka cam ka Pathian. Ngei lo Thawngthiam lomi zaangfahnak ngeitu Bawipa nang cu zawnnak na si biak awk na tlak. Sante vialte hna i ka ṭhawnnak, Kesiami vialte hna ca lawmnak, Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte nang siangpahrang, bawi vialte nang zong na cungnung bik. Siangpahrang vialte nang siangpahrang, bawi vialte nang zong na cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan thangṭhat, a thiang bik Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte biak awk tlak na si. Dinnak a cami thleidan ngei lo, tawngthiam lomi zaangfahnak ngeitu, Bawipa nang cu dawtnak na si, biak awk na tlak. Zohter vialte hna i ka ṭhawnnak, Keichiami vialte hna ca lawmnak, Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk na tlak. Siangpahrang vialte nang siangpahrang, bawi vialte lai zong na cungnung bik. Siangpahrang vialte. lai na thawngṭha. Vawlei khuaza ramkip cu si. Ka voi chim lai, voi chim lai, na dawtnak. Miphun nih an theih tiang. Hallelujah, amen. Sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. Rili chung thilnung Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. A sangmi van ah min thangṭhat. Hallelujah, amen. Sunparnak vialte na ta siseh. Kan thangṭhat lai na min thiang. Kong zai dihlak in. Zaibel le ringawn he kan thangṭhat. Thangṭhat a Bawi nangmah nung lo. Hallelujah, amen. Sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. Rili chung thilnung Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. A sangmi van ah min thangṭhat. Hallelujah, amen. Sunparnak vialte na ta siseh. Ka thi lai lo muinak chungah kal an ning lo. Ka thi lai lo na umpi zungzal. Na umpi zungzal. Kan thangṭhat lai vawlei ca dawng tiang na dawtnak. Na dawtnak. Na umpi zungzal ka Hallelujah, amen. Sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. Rili chung thilnung Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. A sangmi van ah min thangṭhat. Hallelujah, amen. Sunparnak vialte na ta siseh. Hallelujah, amen. Sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. Rili chung thilnung Bawipa thangṭhat. Hallelujah, amen. A sangmi van ah min thangṭhat. Hallelujah, amen. Sunparnak vialte na ta siseh. Na ta siseh. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A ti a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A bia dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo. ṭha tampi. Siti tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duhmi. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlang, thleidan nei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan nei loin kei ca si. Dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlang, thleidan nei lo. Na dawtnak dong ti um loin, thleidan nei loin kei ca si. Dawtnak Pathian. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah ngaihthiam hna bangin sualnak kha kan ngaihthiam tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal seh. Baibal cawnnak kan vun peh lai i tutan ah a thar in vun ruat ṭhan usih law a ngandammi Khrihfabu timi tlangtar in khan kan kal i cu Khrihfabu cu zeidah a si ti kha kan zoh i Pathian tuurun kan si timi tiang kha kan chim i kha Pathian tuurun kan si timi a donghnak lei te ka chim thlu lomi kha tlawmpal te tang. Mah khan hin cu Bible Sunday zong si caah khan a tawi deuh in chim khawh ka van i zuam lai minute pahra chungah hun lim khawh kaa zuam lai i hmaizarh lei ah khan a dang topic ah kan kal te lai. Pathian tuurun kan si. Pathian kha kan tukhal bawi a si timi kha a si. Tuu cu a derthawm ngaimi, a khaltu, a zohkhenhtu loin a tlei lomi a si i a tlau fawi ngaimi a si. Cun tlau tik zong a kir a thiam ti lomi a si. Cu pinah cun khatlei kam ah a ṭhawnnak cu nawl ngaingaimi a si. A bu tein um a duhmi kha an si i hruaitu a khaltu hnu zulh kha aa thim zungzalmi aa fawih bikmi saram a si timi kha kan hmuh khawh. I cu tuu a khaltu cu a rian zeidah a si ti kha a biapi tuk. Pathian tuurun kan si caah Pathian nih ṭuanvo a kan lakmi zei pawl zei pawl dah ṭuanvo a kan lak ti kan theih khawh i cuticun tukhal rian a kan hrawmhtu a rianṭuantu hna kan rian le tuurun karlak i pehtlaihnak kha tuzing ah hin kan donghnak lei ah kan chim ding a si. I PowerPoint pakulnak zawn te kha un ka tar piak law. Mah ka khan tukhal rian timi a um i cu tukhal rian cu kan tukhal a simi Bawipa nih kanmah caah a kan ṭuanpiakmi rian a si timi te kha mah kha nihin chun ah hin kan vun zoh dingah ka duhmi cu si. PowerPoint kan kuatmi hna number pakulnak ah khan um lai. A chim in ka van chim ko lai. Lamhruaitu um lo ahcun a zohkhenhtu um lo ahcun a kal thiam lomi phun a si caah tukhal nih a rian ngan bik pakhat cu a tuu hruai kha a si, lam hmuhsak kha si timi kha a si. Tukhal rian cu lamhruai, lam hmuhsak kha si. Pathian kha kan tukhal a si caah kalnak lam a fiang lomi, a thei lomi kanmah pawl lam a kan hruaitu le hitin nan kal lai hi, hitin nan um lai hi tiah a kan hruaitu kha si i cucaah minung hi a kalnak ding lam hmuhsaktu cu Bawipa a si. A kut kha fek tein a tlaih i a tluk deng hmanh ah hin Bawipa nih a bawmh i a tho ṭhan zau ti caah Bawipa Pathian cu kan kut tein a kan awh i lam a kan hmuhsak i kan kalnak ding lam a kan chim i a kan hruaitu a si tinak kha a si. A pahnihnak a rian cu cu tukhal nih cun a kan zohkhenh. Ral kha mah tein aa veng kho lomi tuu cu tukhal nih hin ṭhiangṭhunh le tanbo in a ven hna. Cu bantuk cun Pathian nih hin kan ral Satan hi a kan venpiak. Kanmah cu a derthawm tukmi kan si caah sungh a fawi temi kan si. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu kan ralvengtu a si. Nihin ni ah hin Bawipa aa bochanmi kan si caah kan ralven piaktu thawngin kan him ti kha zumtu kan nun ah khan tu tu turun kan sinak i kan benefit a si ti kha chim ka duh. A pathumnak ahcun hma ingmi kha an hma a men piak hna, an hma kha a tuam piak hna, si thuh hna, a congh hna, a hramh hna. Cucaah cun congh le hramh zohkhenh damter ti kha si. Voi tampi cu zumtu hna hi thinlung kekkuai kan um caan um, kan derthawm tuk caan um, kan zawt caan um, kan thlarau in a dam lo caan a um, lungnuam lo, thinnuam lo in kan um caan um, kan thil a rih tuk caan um. Mah lio ah hin Salm number 173 ah cun lung a kuaimi kha Bawipa nih a men piak hna i an hma kha a damter timi kha kan hmuh i cucaah nihin Bawipa Pathian cu kan lungretheihnak, kan thilrit, kan chambaunak, kan damlonak a kan zohkhenhtu, a kan conghtu, a kan damtertu, kan hma a damtertu a si timi kha a si. Mah kha vun ka next piak law a lang cang lai tiah ka zumh. I a palinak ahcun a kan cawm. Cawmtu a si. Ramhring lakah khan a ka hruai. Dinhmun ti pawngah a ka hruai ti caah khan dawtmi u le nau hna, nihin ni hi tukhal ṭha kan Pathian nih hin thlarau lei in kan herhmi vialte ti le rawl a ngei dih. Ramhring a ngei, dinhmun ti a ngei, naidem a ngei i cu ah cun a kan hruai i khim tein a kan chiatu kha kan Pathian a si. Cucu tu turun i kan benefit a si ti kha chim ka duh. Cun a tlaumi kha kan kawl ti kha si i Jesuh Khrih zong nih fapa tlau pa te hna, phaisa tlau te hna, tu tlau te hna kha a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a rak kan kawlnak kha a si i a kan hmuh i pa sinah a kan phakpitu kha a si. Nihin hi a tlau lengmang ko mi kan um ko cu kan tlaunak ah Bawipa nih hin kan kawl peng ko ti kha kan Bawipa i a rian hi kan fian ahcun Bawipa bochan tlak a sinak kan pep deuhdeuh lai. Cun kan pawngte ah a um pengmi si. Pathian hi Immanuel si kan pawngte ah um pengmi si. Kanmah he hlat ah um duh lomi si. Cucaah cun zei bantuk caan zong ah hin kan sinah um ziah ti cun kanmah bawmh awk ah a si. Isaiah 41 caang hra ahcun zeihmanh ṭih hlah, na pawngte ah ka um ko. Na Pathian ka si. Kaan huhphenh lai, kaan bawmh lai, kaan ṭhawnter lai tiah a kan ti caah hin Pathian cu kan pawng bak ah a ummi, kanmah naih te a ummi si. Kanmah he hlat ah um ahcun seh colh dingmi, a tlau colh dingmi, a ril colh ding kan si caah Pathian cu kanmah naih te a ummi kan tukhal a si tinak kha si. Tu kha a hngalh hna a ti. Bawipa Pathian nih hin a kan hngalh dih. A hngalh lomi zeihmanh um lo. Na sining vialte kha hngalh dih. Khua na ruahmi vialte a hngalh dih. Na harnak vialte kha hngalh dih. Na chambaunak vialte kha hngalh dih. Mah vialte a phi an pe khotu, mah vialte na problem a solve khotu, a daihter khotu Pathian kha kan tukhal a si ti kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin hi nangmah le keimah hi tukhal ṭha Jesuh Khrih i a turun kan si. Kan tukhal taktak a ṭhami cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Amah nih hi vialte lam a kan hruai, zohkhenhnak rian a kan ṭuanpiak, a kan cawm, a kan hramh, a kan damter, kan tlau tikah a kan hmuh ṭhan, kan pawngte ah a kan umpi, kanmah bawmh awkah a kan hngalh i kan piahtana vialte phisin piaktu tukhal ṭha hi na tukhal a si ve ahcun na hna ngam ko ti hi Baibal cawnpiak ning a si ti kha ka vun chim duh i tukhal le tuurun i pehtlaihnak kong kha ka vun chim lai. An i hngal, know each other. Pakhat le pakhat kha an hngal ee ti. An aw an i thei. Cun pakhat le pakhat kha dawtnak le tlaihchannak an ngei. Pathian hi na daw maw, na tlaihchan maw timi kha biapi tuk i Pathian aw hi na thei taktak maw? Jesuh nih ka tuu nih cun ka aw kha an theih i an ka zulh ti. Pathian aw a theimi nih cun amah hnu zulh loin an um kho lo. Mah cucu tuu khal le tuu an i pehtlaihnak a si i Bawipa nih hin a kan hngalh dih. Cu ve bantukin kanmah zong nih amah hngalh hi a duh tukmi Pathian a si. Cucaah nihin ni ah hin tukhal ṭha tangah tuurun ṭha nih cun Bawipa hoi an theih i a hnu an zulh zungzal, a nawl an ngaih ti kha Khrihfabu a dirhmun a si. Nihin ni ah Bawipa nih kan tlingtlak lo nain a rian a kan hrawmhmi tukhal rian a kan ṭuan tertu a kan thimtu Pathian nih hin nan rianṭuantu a salle hna zong hi cawmkennak rian te hna, zohkhenhnak rian te hna, cun lamhruainak rian te hna, domhtlaih hramhkauhnak rian te hna, a tlaumi kawlnak rian te hna, pawngte ah umpi i ngaihchiat lunglawmhnak i hrawmpinak rian te hna, nan harnak chungah kan si khawh tawk in ngaihchiat hrawmpi le lunglawmh hrawmpi awk kha pastor te zong hi kan rian a si ve ti zong kha a kan hngalhter i cu chung cun nanmah tuurun a simi Bawipa tuurun zong nih hin pastor te aw theih ve, pastor te sining hngalhthiam ve kha a biapi tukmi a si i cucu Khrihfabu i a muisam a si. Nihin hi kannih vialte hi tuurun kan si i Bawipa cu kan tukhal a si ti kha kan ṭhawnnak si ko seh tiah tuzing ah hin sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu chungtel thar le nau thar caah thlacamnak kan hun ngei ta lai i kan hnu zarh ah khan zarh hnihnak paohpaoh hi nau thar ca thlacam a si i kan hnu zarh ah khan philh hlah u law kan ti lengmang hna i nan philh hawi i mah nan philh hawimi kha atu hi kan hnu zarh ah khan online in campiak mi an rak si, ready in an rak um ko. An min kha au si ti lo tikah khan zia ti si cang. Nan philh hoi i mah ca cun atu kha leiba rak cham a si. I atu cu nau thar caah thlacamnak kan hun ngei ta lai i Pu Min Lian Thang le Pi San Thi an si. An fa Daniel Thang si. Anmah hi sushi tuahmi an si i Ohio ah a ummi an si. Mipum in an rat khawh lo caah online in thla kan campiak hna lai. Ka fale kha ready in rak um cang u law Bible ca ka rel lai i thla ka cam lai. သားသမီးတို့သည် ထာဝရဘုရားပေးတော်မူသော အမွေဖြစ်ကြ၏။ ဖွားမြင်သောရင်သွေးသည် ဆုလတ်တော်ဖြစ်၏။ ပျိုရွယ်စင်ခါရသောသားသမီးတို့သည် စစ်သူရဲလက်၌ရှိသော မြားတို့နှင့်တူကြ၏။ မိမိမြားခြေထောက်ကို ထိုမြားတို့နှင့်ပြည့်စေသောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ သူသည်တကဝ၌ရန်သူများနှင့်ရင်ဆိုင်ပြောဆိုသောအခါ အရှက်ကွဲရလိမ့်မည်မဟုတ်။ဆုတောင်းကြအောင်။ထားကန်ကြမ်းလိုက်။ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသောမိမြတ်တန်ရှင်းဆုံးလင်တော်မူထသောထာဝရမြတ်စွာသောအဖဖရာကိုရရှင်ဖျား၏နာမတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏။ကျေးဇူးတော်ကုံတော်ပေါင်းကိုချီးမွမ်းပါ၏။ဒီကနေ့ကျွန်တော်မျိုးတို့ကိုကောင်းချီးပေးလျက်တာသမီစရဏများထွန်းကားရသောအခွင့်ပေးတော်မူသောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏။ဤချိန်နာရီ၌ကိုရရှင်ဖျားတာကြီးမင်းလျံထန်တဲ့တာသမီးကြီးစံတီတို့ရှိမှကိုရရှင်ဖျားချပေးတော်မူသောဆုလဖြစ်သောအမွေဖြစ်သောဤကလေးငယ်ဒန်နီယယ်ထံကိုရရှင်ဖျားလက်တော်၌စက္ကအနံပါ၏ကိုရရှင်ဖျားဤတာငယ်ကိုကောင်းချီးပေးတော်မူပါဤဒန်နီယယ်ထံဆိုပြီးတော့ကိုရရှင်ဖျားဤလောကီနာမည်ပေးရတဲ့အခါမှာကိုရရှင်ဖျားဤနာမည်အားကောင်းချီးပေးတော်မူပါဖုံတော်ထင်ရှားစေတော်မူပါအဖဖျားရှင်ဤကလေးငယ်အားကြာမချင်းခွန်နဲ့ပြည့်ဝစေလျက်ဉာဏ်ပညာနဲ့ပြည့်ဝစေလျက်ဝိညာဉ်အသက်တာဂူကာယအသက်တာအားဖြင့်ကိုရရှင်ဖျားကြီးထွားလျက်ရင့်ကျက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါမိဘနှစ်ပါးကိုမျက်နှာရစေနိုင်သောကလေးငယ်ဖြစ်စေတော်မူပါအလိုတော်အတိုင်းကြီးထွားနိုင်ဖို့ရန်အတွက်တမန်တရား၌ကြီးထွားနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရရှင်ဖျားဤကလေးငယ်ကိုကောင်းချီးပေးတော်မူပါယောဂဗျာပေါင်းမြောက်များစွာကြားထဲမှာကယ်တင်ပေးတော်မူပါအဖဖျားရှင်အထူးသဖြင့်မိဘများအသက်တာကိုလည်းကိုရရှင်ဖျားလက်တော်၌အနံပါ၏ကလေးများကိုတမန်တရားဖဲသို့ပို့ဆောင်နိုင်သောလမ်းပြနိုင်သောတာသမီများဖြစ်စေလျက်မိမိတို့ကိုယ်တိုင်တမန်တရား၌မွေ့လျော်လျက်ကိုတော်ကိုချီးမွမ်းခြင်းအသက်တာ၌ပေးကမ်းခြင်းအသက်တာတမန်တရားအသက်တာ၌ကြီးထွားကြဖို့ရန်အတွက်တနေ့ပြီးတနေ့ရင့်ကျက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်မိဘနှစ်ပါးကိုလည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါဤအချိန်လာ၌ကိုရောထမရရှိသောကလေးငယ်ဒန်နီယယ်ထံအသက်တာတော်၎င်းမိဘနှစ်ပါး၏အသက်တာတော်၎င်းအဖဖျားရှင်လက်တော်၌အနံပါ၏ဖုံတော်ထင်ရှားစေနိုင်သောသားသမီးများမိသားစုဖြစ်စေတော်မအကြောင်းကျေးဇူးတော်ကုံတော်အပေါင်းကိုချီးမွမ်းလျက်ခရစ်တော်ဖျားရှင်နာမတော်မြတ်အဖျင်ဆုတောင်း၍စက္ကအနံကြပါသည်အဖဖျားသခင်အာမင် Atu cu chungtel thar thlacamnak kan hun ngei rih lai i chungtel thar khi Salai Van Biak Awi a si. Salai Van Biak Awi a si Aibur khuami a si i Florida ah sushi a tuah liomi a si ti kha hun chim ta ka duh i hi bantukin lamhla in kan fapa nih kan naupa nih ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawm in Bawipa rian ṭuanṭi dingin chungtel form he na rat caah Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan. Bawipa nih na rianṭuannak ah siseh na cawlcanghnak ah in zohkhenh hram seh law thluachuahnak in pe hram ko seh. Bawipa nih an pekmi na pahrang hi amah sunparnak caah thlua in chuah hram ko seh. Bible ca ka rel lai i thlacamnak kan ngei lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin Khrihfabu thluan a chuah. Nihin ni tiang na kan umpi kan i lawm tuk hringhran. Chungtel pakhat hnu pakhat na kan chap chihmi cung zong ah kan i lawm. Atu caan ah hin na fapa Van Biak Awi nih umnak a rianṭuannak hmunhma in lamhla in chungtel form Bawipa kan Pathian Khrihfabu sinah chia in Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in na rianṭuanṭi dingah nun hrawm dingah Bawipa a thinlung dihlak a ruahnak le a thazaang dihlak in lunglawm tein chungtel form he Khrihfabu sin a rat caah Khrihfabu nih lunglawm tein kan cohlan i na fapa hi thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. A rianṭuannak ah Bawipa mithmai ṭha pe law pawcawmnak khim a chuahpi i kan Pathian Bawipa a rianṭuannak hi nangmah he bia aa ruahnak, na aw an theihnak, na hmai an hmuhnak a si i Bawipa a thluachuah hmuhnak ah kan serpiak hram law Bawipa thinlung taksa thlarau damnak pe law Bawipa kan Pathian nangmah an hlam zungzaltu fapa ah kan serpiak law na pekmi a pahrang hi Khrihfabu ca le miphun ram caah na ram kauhnak ding caah thlua chuah chinchin hram ko. Mithmai ṭha kan pek piak hram law na fapa a nunnak in na sunparnak langter hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cun pakhat te nan phirmi um hoi i mah cu kan chungtel a simi Cawngthia kan unau Bawiling Bawiling kha a chuahpi sorry hringtu a pa hringtu pa nih Laitlang lei ah kan liamtak. Cucaah thaizing zan ah ṭhutpinak kan ngei lai. Cu ahcun u le nau hna zaangfah nawl kan in duhmi hna cu inn ah ṭhutpinak kan tuah tikah thawngthanhnak kan tuah lengmang i pastor le Khrihfabu chungin nu le pa pahnih pathum te lawnglawng hi kan chuak tawn i ngaihchiatnak a tongmi chungkhar an hmai kan khap bak hna lo. Hi vialte ZBC Khrihfabu hi vialte minung nih ngaihchiatnak ṭhutpinak kan ti an inn ah an an mit lengkhan kan ṭhut umnak cheu thum cheu khat hmanh ah kan ṭhu lo. Khuami le chungkhar ra hna selaw kan lo bak, mual kan pho bak. Cucaah cun u le nau hna fakpi in zangfah kan nawl hna. Kan unau Bawiling umnak hi Jerusalem sang ah a si. Cucaah cun thaizing zan cu Zion sang le Bethlehem sang cu lamhla deuh a si caah nan i thawh lo zongah ngaihthiam nan si. Sihmanhsehlaw Jerusalem sang ummi vialte cu hun i thawh hram u tiah nawl kan duh hna. Cu ve bantukin hmailei caan zongah kan tong lengmang ko lai, kan hrial kho lo, kan hrial khawh lo caah. Bethlehem sang ah hi bantukin kan ton ahcun Bethlehem sang ummi vialte cu i thaw hram u sih. Zion sang ummi vialte hna nan sang ah an ton ahcun i thaw hram u ti kha san dang sang dangdang khi cu kan i u tuk hna lo. Mah le sang khat te khi cu zaangfahnak tein ngaihchiatnak hrawmpi cio ding in cucu fakpi in nawlchih kan duh hna. Address cu pumh dih in thaizing tuzan lei zong thla piak a si te lai. Bawipa nih ZBC Khrihfabu thlua chuah chin hram ko seh. Kan zapi dirbu in Bawipa thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Mi vialte nih Baibal ca rel, kan i timhmi si cio ko seh. Khuaza kip ah a thanh hlan tiang, Khi nih kalpi lengmang ko seh. Rili le tlang vialte ah Pathian bia zung rung ceu ko tuah. Zan mui lakah a vakmi hna Pathian sinah an phak hlan tiang. A phaknak kip ah a ceunak ni bangin a tlang zungzal ko. Sual rianṭuannak kha a tei i muinak khuadawm kha an ṭian dih. Rili le tlang vialte ah Pathian bia sung rung ceu ko tuah. Mi hna Pathian sinah an phak hlan tiang. Kan Pa Pathian hmai ah langhter, ngaihthiam dawtnak in a cio ko. Adam sual kan ciami sinah van kha ngamnak bia kha a chim. Rili le tlang vialte ah Pathian bia sung rung ceu ko tuah. Zangui lakah a vakmi hna Pathian sinah an phak hlan tiang. Lungretheimi a damter hna, Ngeihchiami an hna ngamter, lungdermi thazaang a ṭhawnter, zungzal ruahchannak a pek hna. Rili le Pathian bia sung rung ceu ko tuah. Mui lakah a vakmi hna Pathian sinah an phak hlan tiang. Cuca thlang cam hna lai. Hallelujah. Lianngannak le sunparnak a khatmi kan biakmi kan Pathian. Nangmah nih ZBC Khrihfabu hna zong lam na kan hruai, na kan umpi i Tuzing caan ah hi vial minung na biakinn thiang ah na kan phakter caah na min ṭhangṭhat si ko seh. Hallelujah Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa na kan hruai na kan umpi na kan kalpi chomo caah Bawipa ka Pathian ka pa zawtfahnak hrirai lak zong ah na kan khamh caah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in ṭhangṭhat ko. Hallelujah Bawipa ka Pathian tu zing caan ah na sin kan rak phak tikah Bawipa ka Pathian ka pa ṭuan kawl khawhnak na kan pek damnak na kan pek thluachuah na kan pek i Bawipa ka Pathian cheuhra cheukhat cu keimah ta a si ti hngalmi hna nih nangmah sinah Bawipa ka Pathian kutput thawhlawm he an rak chiah cang. Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa a pe chantu vialte hna zong nangmah nih Bawipa thlua rak chuah hna law rak umpi hna law an ṭuan an kawlnak ah siseh tlamtlinnak an hmuh i Bawipa chungkhar an sernak chungah nangmah nih Bawipa ka Pathian na thluachuah he lam rak hruai ko na tiah Bawipa an ca na sinah Bawipa thla kan campiak fawn hna. Hallelujah Bawipa ka Pathian nan chaw umnak ah nan thinlung zong um lai na kan ti i Bawipa ka Pathian ka pa rak ka fia u va van tuk ver ka on lai i thluachuah kan pek hna lai tiangin Bawipa a kan kamhtu Pathian nangmah na si. Bawipa na ṭha tuk hringhran na min ṭhangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian cu lawng si lo nihin ni ah Bawipa mission in siseh Bawipa New Life in siseh thawhtu vialte hna zong nangmah nih Bawipa thlua rak chuah hna law Hallelujah Bawipa ka Pathian an ṭuan an kawlnak zong a tlamtlinnak thar an neih i pekchanhnak ah Bawipa lungthin kan neih cio khawh nak hnga Hallelujah Bawipa ka Pathian nihin ni ah nangmah sinah pechan a duhmi zong an rak um kho men an rian a tlamtling lomi zong an rak um kho men nangmah nih an rian ṭuannak chung zongah tlamtlinnak rak pe hna law Hallelujah Bawipa cheu hra cheu khat ah Bawipa nangmah thluachuah hi um ko ti hngal fiang in nangmah sinah pek duhnak lungthin zong an neih ṭhan khawh nak hnga zong an ca na sinah Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan nunnak kan chaw kan zeizong vialte na kut chungah chan in a thi tho ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih na min ah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa na lianngannak kan thangṭhat lai. Na velngeihnak hi ka phuan ve lai. Nitin ka nunnak ah vawlei cung ṭihphannak phun zakip nih ka kulh hmanhseh him tein ka um. Na ka huhphenh caah. Bawipa na lianngannak kan thangṭhat lai. Na velngeihnak hi ka phuan ve lai. Nitin ka nunnak ah vawlei cung ṭihphannak phun zakip nih ka kulh hmanhseh him tein ka um. Na ka huhphenh caah. Bawipa, ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu, keimah misual. Nang nih na ser ka ngeimi thil vialte a uktu ka nunnak bawi na si. Nitin ka nunnak ca dongcat loin ka herhmi thil vialte na ka pek. Tutim in na ka chiah. Bawipa, ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu, keimah misual hi tluk in na ka dawt. Bawipa, na hmaiah kun in thla ka cam caan ah, na ngamnak in ka nunnak a khat. Bawipa, ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu, keimah misual hi tluk in na ka dawt. Bawipa, na hmaiah kun in thla ka cam caan ah, na ngamnak in ka nunnak a khat. Na ngamnak in ka nunnak a khat. Bawipa na sunparnak co ko seh. Thla kan cam lai. Pathian kannih vialte kan Pa, kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan phu kan tawk lo pi in nangmah nih na kan zaangfah i na velngeihnak chungah him tein na kan zohkhenh. Zarhkar khat chung kan tlawn kan lennak, kan ṭhut kan dirnak cio ah nangmah nih him tein na kan ken i nihin chun nangmah thawhṭhan ni ni sunglawi nangmah thangṭhatnak biakinn thianghlim chungah hin hi vialte na fale hna hmunkhat te ah na kan tonter, hmaithar na kan hmuhter i caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat in thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan dihlak hi rak kan zoh law kan sining cio na kan hngalh dih, na kan hmuh dih. Kan sining pi he kan ra. Damnak a herhmi kan caah taksa damnak kan pe law, thinlung damnak a herhmi kan ca zongah thinlung daihnak hnangamnak damnak rak kan zaangfah law, a derthawmmi na bia in ṭhawnnak kan pe law, cuticun Bawipa kan Pathian, hika hmun ah nangmah kan in thangṭhatnak le kan hawikomhnak hi nangmah hmai kan hmuhnak, na aw kan theihnak le a thar in kan hrimh ṭhannak le kan sersiamnak ah a can i hika in kan lawi tikah kan inn kan lo thawk in kan rianṭuannak, kan um kan kalnak hmun ah nangmah tehte ṭha kan si khawhnak ding kan zaangfah law, nihin nangmah kan in thangṭhatnak hi sullam ngei te le hmual ngei tein kan hman khawhnak lai kan zaangfah sawh ko tiah na sinah thla kan cam. Kannih sinah dam lo ruangah a rak phan kho lomi, aa pum kho lomi vialte hna ca zong ah thla kan cam. Nangmah nih na hmuh dih hna, an umnak cio ah va leng va kai hna, nangmah ṭhawnnak in thawmh hna law damnak tlamtling na zaangfah hna i a rauh hlan ah kannih sinah nangmah thangṭhatnak hmun ah an mui kan hmuh i kan dihlak in damtertu Bawipa na sinak kha sunpar thangṭhat kan in pek i na sinah lawmhnak bia kan chim khawhnak lai nangmah nih zaangfah hna law damnak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Daithlangmi le biakinn fuh awk a hngal lomi hna le zaangdermi vialte hna zong nangmah nih na hmai hmuhter hna, na aw theihter hna law hika na biakinn thianghlim chungah rat duhnak thinlung le pumhkhawmh duhnak thinlung le nangmah sinah thazaang lak duhnak le cawn duhnak a ngeimi an si khawhnak dingah va forhfial cio hna in nangmah nih nangmah sinah hnukdok cio sawh ko hna tiah na sinah thla kan campiak hna. Nihin ni ah hin Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian rianṭuantu vialte kan dihlak siseh, board le ministry dihlak ah ṭuanvo ngeitu vialte hna siseh, cun a hleice in CE board ah Bawipa kan Pathian Children Ministry, High School Ministry tiin Bawipa rian har ngai in a ṭuantu hna kan sia siamah te siseh, kan coordinator te siseh, pastor siseh, nangmah nih umpi ko hna. Hi hna hi hmailei Khrihfabu kan ruahchanmi kan ro an si caah kan tlauter sualnak hna hnga lo le Bawipa an tlukrilh sualnak hnga lo nangmah tu nih thomh hna law khuaruahhar tukin thlua chuah sawh ko hna tiah na sinah thla kan cam. A luan ciami cawn ni thum in zahan tiang ah Bawipa kan Pathian middle school camp tiin indoor camp kan tuahnak ah cawnpiaktu sia siamah te khuaruahhar tukin na hman hna i nai phuang i kan fanu kan fapa tampi nih nangmah dawtnak an theih i an sual an ngaihchih i nulepa hmaika te ah an sual an phuan i ka nu kan dawt ka pa kan dawt rak ka ngaithiam tiah Bawipa nangmah hmaika te ten khanmi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Nangmah zong nai lawm tuk lai tiah ruahchannak kan ngei. Kan fanu kan fapa hna hi nulepa nih cawmken zia kan thiam hna lo. Nangmah tu nih kan bawm law lamhruai hna law tu te hin nangmah ṭihzah bu tein sianginn an kai i an ṭhut an dir i cuticun nikhat ni ah cun nangmah ṭihzah bu tein an sianginn kainak zong ah hlawhtlinnak an hmuh i nikhat ni ah ram hruaitu dirhmun ah an dir i company ah hruaitu dirhmun ah an dir i cuticun Bawipa kan Pathian hmailei caan ah hin Khrihfabu ca zongah suttungpi bantukin a dirmi le evangelist ṭha le Khrihfa upa ṭha le nu bu caah siah mino caah siah a phunphun na rianṭuannak ah hin hman ṭha fanu fapa an si khawhnak dingah nang nih an dihlak hi thlua chuah ko hna ti zong na sinah thla kan cam i kan fanu kan fapa mino vialte zong hi dawtlau lo tein na biakinn thiang fuh hi an duh bikmi ah a can i nangmah hngalh hi an duh bikmi ah a can i an herh bikmi zong nangmah na si zungzal ding zongah an caah thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu nih hin kan herh bikmi hi nangmah na si ti kan hngalh zungzal nak lai. Kan chungkhar nih kan herh bikmi Bawipa nangmah na si kan hngalh khawh zungzal nak lai. Kan pumpak nih nangmah kan in herh biknak kong kan hngalh zungzal i cuticun Bawipa nangmah an hlamtu, nangmah an autu, na hmai a kawltu, sual chirin nangmah an naihtu, an fuhtu kan si khawhnak dingah kan dihlak hi kan zaangfah law lam kan hruai law hi Khrihfabu pi hi a ngan a dammi Khrihfabu, hmailei caan ah na sunparnak a langhtertu Khrihfabu, nangmah ramkauhnak ca dingah na hmanmi Khrihfabu kan si khawhnak dingah thlua kan chuah zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. A tang rihmi kan caan ah caan kan hman dingmi le na salnu hmang in kan theih dingmi na bia hna hi kan dihlak caah damnak, ṭhawnnak le daihnak a kan phorhtu an si i lunglawm tein hika hmun in kan ṭin i hlawknak nganpi kan co khawhnak lai a tang rihmi kan caan vialte na kut ah pin kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Timote kuan heng a lai paw sang thung a chia paw sang hro hlui ru ca pathai ve te he khazing ta hu a sua so paw chang ka chong pan na chinghring na zia parai na ding na Cong pan na caw ta mai an hi pa long te chang. Biahrai Emare aw, eno na Timote botho ca hrawl hlei caru na bi ei re aw, khazopa ca bi zui dua he, khazopa huso thlupa ca ta, apado na ca ta zui, apado na ca ta zui, ato pathi na ca ta zui, hrozi dopa apacu na ca ta zui, aphanhai ngai ta, abepa ta ben ha mania pi mo se. Timote darhni caang thum, darthum caang 16nak. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Ka lawm. Baibal ca kan siar dingmi kuat hnih Timote bung thum cang 16. Cathiang hlim hmuahhmuah hi Pathian i thawkhummi a si i thutak zirnak, zirsual simhrinnak, a sualmi remsalnak ah le dingte i nitin nunnak i zirnak ah a ṭha. Baibal ca Pathian thluachuah pek hram seh. Pathian thu thianhlim kan chir tur hi Timote ah lekhathawn hi bungthum chang 60. Pathian lekhathu zong zong hi Pathian thungkhawm min pek an nia. Zirti kong ah te thiam lo chan tir kong ah te zir kong ah te zirti kong ah te a sawbok an i lawm e. Timote kun hna le po ta tho adi po ta ta hle taro Pathia balon to Pathian ni son thoya Pathian ni son thoya kapiano Pathian ni son thoya thua piano khu hala sino la sino la sku no la re thui no hala di no ka phehu ku no hala athia ko tho amen. Timote hinin paphua a lei pasaw thong a cuta sawhra hli caru ca pathe hing a pang khua ta khazeng ta fu a sang siapa cu ta pacawna a hmulipa pacawna pa ina a hmulipa hmang parena a dang ta ta hringnar pata pacawna ta a thlanhe patana a cu. Timothy ဩရာစာစောင်ဒုတိယစာစောင်ခန်းကြီး3ခန်းငယ်16မှ19ဤဤကျမ်းစာရှိသမျှသည်ဘုရားသခင်မှုသွင်းတော်မူသောအားဖြင့်ဖြစ်၍ဘုရားသခင်လူသည်စုံလင်သောသူကောင်းသောမှုမျိုးမျိုးတို့ကိုပြုစုခြင်းအလို့ငါဆင်ခြင်သောသူဖြစ်မိအကြောင်းဩဝါဒပေးခြင်းပြစ်ကိုဖော်ပြခြင်းဖြောင့်မတ်စွာပြုပြင်ခြင်းတရားလမ်းကိုတုန်တင်ခြင်းကျေးဇူးများကိုပြုတတ်၏ဘုရားခင်ရောက်စတဲ့ကောင်းချီးပေးပါစေ။ 2 Timoteo 3:16. Toda la escritura es inspirada por Dios y útil y útil y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicias. Gracias. I'm going to read the scripture in English. 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Thanks. Kei hi Greek holh in ka rak rel lai. Phasa Karafi, Theonostos kai Ophelemos pros Didaskalian pros Elomun pros Neparnothorsin pros Padesan ten en deka osone kalong. Pathian nih minung he pehtlaihnak caah ṭha bik a kan pekmi. Na sunglawi mi hna sin a ṭhawnnak ah na duh ahcun rel deuh law. Pathian ṭhawnnak cu na nunnak chungah a lang ko lai. Thiang Thlarau bawmhnak in minung nih an ṭialmi bia. Caan ṭha caan sunglawi kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Bible ca relmi pawl khan thiam tuk e zapi te kan kut bengh piak ta hna seh. Khuaruahhar an si. Ka nu Simon nu hoi hna kha cu a thiam taktak si. Ma te khan nan rel kho cio hnga dik ma te. Hmailei ahcun kanmah nih anmah hi thlen khawh i zuam hna si mu. An rel an rel anmah nih an relmi hi hmailei ah kanmah nih rel khawh ve ding in khan i zuam hna usih ti kha vun chim ka duh. An thiam tuk. Bawipa nih in hmang chin hna seh, thlaw in chuah chin hna seh ti kha vun chim ka duh. Nizan lei zong kha aa pum lomi nan um caah te lawmhnak bia vun chim kan duh. CE nih kumpi kum khat chungah kan i tinhmi calendar zong ah kan rak telhmi middle school camp tlamtling tein nu le pa nan thlacamnak thawngin kan dih khawh. Pathian sinah lawmhnak bia kan chimpi rih u. Cun rawl chuannak lei tete in siseh, chawva in a kan bawmmi tampi nan um. Nan tuahsernak Bawipa nih theih ko, Bawipa nih nan chungkhar cio ah thlaw in chuah ko hna seh ti kha vun chim chap ka duh. A tang rihmi caan zongah nan thlacamnak tein kan tel lengmang u, kan philh hlah u. Siasiamah te ca zongah inn in thla nan kan campiak lengmang ti kan thei. Nan cungah kan i lawm tuk. Pehzul tein khan thlacamnak kan bawm chin lengmang u timi te kha vun chim chap ka duh. Cun a rauh hlan ah hin high school camp kan tuah ṭhan lai. I mah ca zongah khan thlacamnak te he nu le pa zong nih rak kan bawm ve hram u timi te kha vun chim chap ka duhmi si. Nan cungah tampi kan i lawm. Atu ni hi Bible Sunday si i ka pale nih an savo an ka hoih ka ti lai cu. Ka sia kha rem pa ziar lo i special Sunday si i nanmah nih nan chim ko lo ti khan ka ti hna i far pakhat te tiah te a liang in ka phorhter sura te e an cungah ka lawm tuk hringhran tami te kha vun chim ka duh. E atu ni ah kan chim hnga dingmi cu kan i ruah hna usih ti ka duhmi cu khuaruahhar cauk ti si lai. Salm 19 pasarih pariatnak te kha ka vun rel lai. Bawipa phung cu a ṭha i a tling, nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak, fimnak a baumi fimnak petu a si. Bawipa phunglam cu a hmaanmi an si. Cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi an si. Hngalhthiamnak lungthin pe khotu an si. Cathiang Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuni ah hin vun i ruah hna si ti ka duhmi cu ka chim cia bantuk khan te tlangtar in vun chim ka duhmi cu khuaruahhar cauk Bible ca te khuaruahhar cauk a sinak kong te kha a tlawmpal te vun i ruah hna si ti ka duhmi si. Vawlei cungah hin cauk tampi an um. Silei in an ṭialmi ca phunphun um, tuanbia an ṭialmi ca phunphun um. Khi a dangdang khi scientist lei pawl zong, science lei kong zong in te an ṭialmi tampi um na tein Bible cauk pakhat lawnglawng hi amah Pathian nih a ṭialmi si. I minung 40 hmang in Bawipa nih hi Bible cauk hi a ṭial. Natein minung 40 nih khan hmunkhat ah ṭhuṭi zong in an ṭialmi Bible ca si lo. Hmun dang ka dang cio ah an rak ṭial i kum thong hnih le kum zali a luanmi ah kum thong khat le zanga te sorry rau in an ṭialmi Bible cauk a si natein khan an focus an main focus te an main point khi aa lo dih. I makhakha khuaruahhar a sinak cu si. Zei ruangah ti si ahcun hmun dang ka dang cio, khua dang dang cio in an ṭial. Natein an ṭial hnawhchanmi kha a rak i khat dih. I atu ka zawn i ummi hmanh hi kan ruahnak hi aa khat dih lo kho men cu ti. Natein Pathian nih a ṭialmi a si ti an fehternak cu hmun dang ka dang i ṭialmi cauk a si ko natein an tinhmi cu an ṭial main point an ṭial hnawhchanmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih a kan dawtnak le a kan khamhnak kong kha an rak i tinhmi cio rak si dih. I mah tikah khan Pathian author hi Bible ca hi minung 40 an si ko natein main author taktak cu Jesuh Khrih si timi kha ka zawn ah khan fiang tein kan hmuh khawh. I Bible cauk cu ahopaoh nih kan ngeihmi si. Inn ah pahnih pathum zong tampi nih kan ngei hna ti. Pakhatnak a cung lawngte hi kan ngei cio dih. Natein kan chiahnak kan thei lo. Mi cheukhat cu nan inn kan rat ah khin Bible ca nan kawlnak ah khin nan thi deng ti. Kanmah hna kan vun i ken lo ah khin nan chiahnak nan thei ti lo. Pahnih kan ngei ko e, pathum kan ngei ko e nan ti na tein a umnak kan thei hna lo ti. E ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun ngeih bikmi cauk a si natein rel lo bikmi cauk si. Zei ruangah dah Bible ca kan rel lo ti si si ahcun Pathian dawtnak kan pemh lo caah a si ko. Bawipa fimnak kan herh lo caah a si ko. Ti kanmah tein kan nung kho tuk. Bawipa nih ruahnak cheuh kan herh lo, thinlung cheuh kan herh lo timi kha kanmah tein confidence kan ngeih caah khan Bible ca kan rak rel lomi si ko. E a umnak kan theih lomi kha kan rak mawh lo. E cucaah cun Hi Pathian nih a kan dawtnak, Bawipa a lungthin hngalh kan duh le Bawipa ruahnak ka cheuh tiah ruahnak hal kan duh a si si ah hin cun Bible ca hi rel cang hna u sih. Nihin thawk in hin i thawk hna u sih. Kan chiahnak kan theih lomi te hna zong kha theih khawh i zuam cang hna u sih. A cheukhat cu ka theih tawnmi cu Bible ca hi mitkuh si hna a hmangmi an um ti si cu. Bible ca an vun rel bak khin an mitkuh an vun thlim hna i mah khi an i hngilh kho ti si. I kha bantuk zong khi kan rak um hna. Natein lungthin tak tein Pathian bia kan rel si si ahcun i hngilh chim lo. Pastor pa PBA pastor a min an chimmi ka philh. Ani kha rammui ah a kal lio ah Bible ca ka rel ciammam i ti. Zan khuadei bak khi mei van lo in ka rel i Bible ca khi a ceu ti ko cu. I khatluk in khin an mit zong ku kho lo. Lungthin tak tein an rel tikah cun mu mitku si zong si lo i mui lak i a ceu khomi cu Bible ca lawng si cu. I Pathian bia nih khan ceunak a pek tikah cun ngol ka thei ti lo ti a dih hlan lo bak khi ka rel a ti. I a rak chimmi khi ka theih bal. I cucaah cun kan nih vialte hna zong hi kha bantuk in kan si sual si ahcun si ti hna hlah u sih. Pathian bia hi biatak tein rel hna u sih law i nunpi hna u sih timi te kha vun chim ka duh. I chiah sawsawh ding ahcun a paam tuk. Vawlei cungah an menh bikmi cauk hi Bible cauk a si. Natein an rel lo bikmi kanmah lawng kan si lai lo mu. Minung tampi an si ko. Bible ca an cawk natein an rel hna lo, kan rel cio hna lo ti. I Bible ca hi chiah sawsawh ding ah si lo, rel ding le nunpi ding ah Bawipa nih a kan pekmi si timi te kha vun chim ka duh. A pakhatnak ah zeidah si ti si ahcun tunai an vun relmi kha Second Timote a ngan pathum a hme 16 cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi an si. A dihlak in deh khat te zong hi Bawipa nih a thawchuah hnawhmi si. I a ummi vialte hi a dihlak in Bawipa nih thawchuah hnawhmi an si timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan biakinn kan phunghram khi nan rel bal hnga ma ka thei lo. Ka rel bal ko timi nan kut ka thler piak hnik ko kan phunghrampi khi. Oh, a dang cu member so kan si ko hna cu ti. Kan kher lo ti kan rel lo. Mirang pawl cu member an luh lai ah khin anmah nih an i tinhmi hi zeidah si, an hruaimi hi an kalpi ning hi zeidah si timi khi an hlet ta dih hmasa. Mah in khin member an lut. Kannih cu kan lut i kan ngeih ciami hmanh kan rel hna lo cu ti. I kan biakinn phunghrampi zong ah khin aa telmi cu zeidah si ti si si ahcun Bible ca hi nawlngeitu sang bik a si lai ti si. I minung hi kan si lo, pastor te zong kan si lo, aho hmanh hi nawlngeihnak sang bik a ngeimi ka hin kan um lo. Pathian bia lawnglawng hi nawlngeihnak sang bik a ngeimi si lai tiah kan phunghram ah khin aa ṭial. I kan phunghram ah cun kan ṭial na tein caan tampi ah cun kanmah nih kan hruai. Pathian duh ning in kan hruai lo. Kanmah lawng kan si lo kho men, bu dangdang tete zong an si kho men ti. Pathian bia hi a chiah in kan chiah sawh. I palhmi remhnak, al a hmaan lomi cawnpiaknak alnak caah Pathian nih a pekmi a si natein kha bantuk kan ton sual puai pang kan ton lawngah khin Bible ca khi kan fuh. Natein punghman hiti i regular in kan kal ning in kan kalmi hi cu Pathian bia hi nawlngeitu sang bik ah kan chia kho hrimhrim hna lo. Kan Khrihfabu zong mu, midang Khrihfabu cio zong an si kho men. I cucaah cun Pathian nih Pathian bia nawlngeitu sang bik ah kan chia kan ti sisi ah hin cun amah a nawl ngai bu tein ti Khrihfabu zong hi kan hruai ding si, chungkhar zong hi kan hruai ding si, pumpak zong hi kan i hruai hna ding si. Atu ah kan chungkhar ah zeidah nawlngeitu sang bik ah kan chiah? Ti kanmah pumpak zongah zei ka zei nih dah a kan uk bik i zei nih dah nawl hi a ngeih bik? Kan i tuak ṭhan cang hna hau. Bible ca hi kan nun lam hruaitu, kan nun uktu ah kan i thim ko sisi ah hin cun lam kan pial lai lo. Bawipa nih hin a kan hruai zungzal ko lai. Kan Khrihfabu zong siseh, kan chungkhar zong siseh, kanmah pumpak zong hi hruaitu ah Bible ca hi kan i ser, Pathian bia hi kan i ser sisi ahcun Bawipa nih a kan umpi lengmang ko lai timi ti kha vun chim ka duhmi si. I Bible ca cu a dihlak in kan chim cia bantuk khan Pathian nih thaw chuah hnawhmi si, a nungmi a bia a si, a nung a ṭialtu zong hi a nungmi amah Pathian ṭhiamṭhiam a si. I Bible ca hi lungthin dihlak in kan rel tikah hin rel sawsawh lawng si loin hin Pathian aw theihnak ca zongah a si chih timi te kha tuni ah hin chim ka duhmi si. Pathian aw tampi theihnak le Pathian nih bia ka ruah seh ti duh sisi ah hin cun lungthin tak tein Bible ca kan rel sisi ah hin cun Bawipa nih bia kan ruah zungzal ko lai. Bawipa nih ruahnak he a kan cheuh zungzal ko lai. I a thaw a chuah hnawhmi si caah hin minung lungthin a kan thlen, fimnak a kan pek, damnak a kan pek ti zeitik hmanh ah aa thleng bal lo. A hlan lio chan tein nihin ni chan tiang an hman pengmi cu zeidah si Bible ca si ko. Pathian nih Israel miphun hna bia a kamh hna, a tlinter ti Jesuh Khrih a chuah hlan zongah tampi a um. Natein kha a biakammi vialte hna kha atu ni tiang ah hin an rawk ma ti ahcun an rawk bal lo. A hmun zungzal hna. Atu kan chan zong ah hin Bawipa nih hin a tlinter cuahmah bia a kan kamhmi vialte hi. Cucaah cun Cathiang hi kan zumh taktak a si si ah hin cun a dihlak in hin zum hna u sih. A cheu bang lawng hin zum hna hlah u sih. Adam thaw a chuah hnawhtu, nunnak a petu kha Pathian a si. Adam kha thaw a vun pek tikah cun Adam nih nunnak thaw a ngei. I Cathiang zong hi Bawipa nih thawchuah hnawhmi si caah hin kha Adam thaw a chuah hnawhtu le Cathiang thaw a chuah hnawhtu hi Pathian he aa lomi an si. I cucaah cun Adam cu nunnak pumsa in nunnak a ngei. Natein Bible ca hi cu thlarau in nunnak a ngei. A nung zungzalmi si, thihnak a ngei lomi si timi te kha vun chim ka duhmi si. Mathai a ngan 24 a hme sum thum le panga ah zeitindah kan hmuh ti si ahcun van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu a rawk lai lo a ti. Vawlei cungah hin aa thleng, aa thleng lomi thil hi pakhat hmanh um lo. Cozah zong an i thleng, khua caan zong aa thleng, minung zong kan i thleng hna, kan ziaza zong hi aa thleng ti. Cheukhat cu kan i thlen tuknak ah khin kan thil zong kan i za ti lo. Keimah bantuk pawl ti. Minung hi kan i thleng cu, uknak zong hi aa thleng cu. Khrihfabu zong hi hruaitu hi kan hmun zungzal lo, kan i thleng lengmang. Vawlei cungah hin aa thleng lomi pakhat hmanh um lo. Khua caan zong hi aa thleng chin lengmang. Kan phakka hoi hna kha American hoi Indiana hi snow rak tam tuk cu mu. Atu cu snow khi zia awk hmanh kan ngei sasai ti hna lo cu ti. Khati khin khua caan hi aa thleng lengmang. I khi aa thleng lengmang mi vawlei ah kan kal ko na tiin aa thleng bal lomi kan ngeihmi cu zeidah si ti si ahcun hi Pathian bia hi si. Cucaah cun aa thleng kho lomi Bawipa bia hi zum ko hna u sih. Van le vawlei cu an rawk lai ti Bawipa nih sihmanhsehlaw ka bia cu a rawk lai lo tiah Bawipa nih bia a kan kamhmi si. Bible ca chung i Bawipa nih bia a kan kamhmi vialte hi a tling lomi pakhat hmanh um lo an tling dih. Tuan deuh ka chim cia bantuk khan atu chan zong ah hin an tling cuahmah, hmailei zong ah hin an tling chin lengmang ko lai. I cucaah cun Bawipa bia tu hi zum ko hna u sih. Pathian nih a kan kamhmi a biakam hi zeitik hmanh ah a expire ti zong um bal lo, a hlun tuk cang ti zong um bal lo, ti kaltak ding a si cang ti zong hi um bal lo, lak ding hi thar in hin an um ṭhan lengmang. Tha Bible ca hi kan rel deuh ti thazang thar hi kan i lak deuh hna. Bawipa nih an kan cawnpiak mi khi kan i fiang chinchin hna. Cucaah cun Pathian bia hi cu zeitik hmanh ah simh timi zong ngei bal lo, a teṭan dih timi zong a ngei bal lo. Na rel deuh nunnak thar an pek chin thluahmah lai. Kan rel deuh thazang thar a kan pek chin. Kan rel deuh damnak a kan pek chin. Thinlung damnak a kan pek lawng si loin taksa damnak zong hi Bawipa nih hin a bia ah hin a chiah i a bia in hin a kan pek chi timi te kha vun chim ka duhmi cu si. I Bawipa bia cu zumh awk a tlakmi si. I zeitik hmanh ah a biakam a rawk bal lomi si. I profet hna nih biakam hlun ah Jesuh Khrih chuah lainak kong kha an phuan i a tling taktak. I biakam thar ah Johan nih zeidah phuan ṭhan ti si ahcun Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kha a phuan ṭhan. I atu ah hin a tling cang ma ti ahcun a tling rih lo. Natein Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak zong hi a tling hrimhrim lai timi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah hin amah he a kalpimi kan si lai maw, a a kaltakmi dah kan si lai timi tu hi kan nunnak ah hin kan i ruah zungzal a hau. Cathiang a zummi kan si, Bible cathiang hi a kan hruaitu bik tiah a pommi kan si ko na tein kan nunnak dihlak in kan pom lo si ahcun Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah hin a kaltakmi kan si kho, a lanhtakmi mo kan si kho hna. Cucaah cun nu le pa vialte hna Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah hin a ṭhitmi si i zuam hna u si. Bible cathiang hi zum ko hna u sih timi te kha a pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah cun khuaruahhar a sinak cu minung nunnak a thlen timi si. Nunnak thleng khotu cathiang mu. Hebrew a ngan pali a hme 12 ah zeitindah ti ti si ahcun Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti. A dang kha cu ka vun pe ti lai lo mu. I Bible hi misual mi kan caah hin nunnak thar a kan pe khotu si. Harnak a tongmi vialte kan caah lawmhnak, hnangamnak a kan pe khotu si. Ruahchannak a ngei ti lomi vialte hna kan caah ruahchannak thar a kan pe khotu si. I Bible ca kan na ka rel cang lai kan vun ti bak khin kan thinlung dihlak in Bible ca he kau hna u si. Aw Bawipa nih ruahnak a ka cheuh duhmi hi zeidah a si? Mu Bawipa a thinlung hi zeidah a si ve timi lungput te he khin Bible ca hi rel khawh i zuam hna u si ti hi sawm kan duh hna. I Khrihfa hlabu zong i ummi a number cu ka thei lo i te khuaruahhar vel timi kha Amazing Grace timi a phuahtu pa khi John Newton timi pa si i Khrih he rak i ton hlan ahcun nunnak thar a rak ngeih hlan ahcun te sal si ding in khin minung a rak zuartu si. I a nu nih London ah a chuakmi si i a nu nih hin a chuahka tein thla a campi zungzal. Bible ca hi a relpi zungzal i a chimh tawnmi cu na upat tikah hin thawngṭha chim thiammi na si lai ti hi a nu nih hin a chimh tawn i thla he campi Bible ca hi a relpi tawn. Asinatein kum ruk a vun si ah khan ruah lopin a nu nih a liam tak. I a pa kha tinbaw mawngmi si, rili ah ummi si. I mah tikah khan a pa he um. A pa he um tikah khan kum hlei kum ruk a si ah a nu nih thih tak i ti kum hlei khat a vun si ah khan a nunnak hi fuk te aa thleng. A pa nih khan thla campi ti lo, Bible ca a relpi ti lo tikah a nunnak kha fuk te aa thleng i mi zuartu te Africa lei mi pawl khi an lak hna i sal si ding in khin an rak zuar tawn hna. I khati khin mi a rak zuartu si. I voikhat cu a vun upat hnu ah te voikhat cu amah lawng in tilawng kha a mongh i mi zuar ding kha tampi a phorh hna. I khalio caan ah khan rili ah tilet thlichia a tho ciammam i kan thi dih lai hi ta tiah a rak ruat. I mah lio ah a lung a rak ummi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa kan zaangfah ko, vel kan ngei ko tiin a mitthli bak he rak au ti si. Mah kha kha a mitthli bak he rak au i Bawipa nih a theihpiak. A theihpiak i rili, rili cung i thlichia tilet kha a daihter i an zapi te khan an rak luat. Makha hnu in khan Newton kha a nunnak ah rian a ṭuan tuk. A nu nih a hlan lio i Bible ca a rak relpimi le thla a rak campimi kha a mitthlam ah a vun cuan tikah khan amah tein Bible ca kha a rel. Amah tein khan Bible study kha tampi kha a tuah i a nunnak ah khan sual ngaihchihnak timi te khi ra. I kha hnu khan a sualnak kha aa ngaichih i Pathian sinah a dih umnak in thla a cam tikah khan Bawipa nih a sualnak kha a ngaihthiam i thawngṭha chimtu ah Bawipa nih a hman, pastor ah Bawipa nih a hman timi kha kan hmuh khawhmi si a tuanbia mu. I 1970 no 1772 ah khan kumthar sermon ka tuah lai tiah a ti lio ah mah khuaruahhar vel timi te Amazing Grace timi hla te kha biazai te khin a rak tial. Biazai te khin a rak tial i a hnu ah hla in an vun tuah piak mi si. I khuaruahhar vel a va thlum dah kei santlai lo a ka khamh ka rak tlau nain a ka hmuh ka mit a rak caw nain tu cu khua ka hmu cang tiah biazai te khi rak tial. I mah mah a nunnak i kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si si ahcun Bible ca a relnak thawngin Bawipa nih a nunnak kha khuaruahhar tuk in a thlenmi kha ka zawn ah khan kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun kannih vialte zong hi Bible ca kan rel i Pathian he pehtlaihnak kan ngeih ko sisi ahhin cun Bawipa nih kan nunnak hi khuaruahhar tuk in a kan thlen khawh ko. Kannih vialte hna nih zeidah kan i ruahchan ti sisi ahcun thawngṭha chim thiammi kan i bochan hna. Crusade ṭhaṭha kan i bochan hna. Kan fuh hna na tein kan nunnak ah thlennak kan ngei taktak lo. Zei ruangah ti sisi ahcun kan thinlung innka kan on lo caah a si. Kan thinlung innka on dihlak in Bawipa kan fuh ko sisi ahcun thawngṭha chim thiammi zong kan herh lem lo. Crusade tuah thiammi zong kan herh lem hna lo. Bible ca kan relnak thawng in hin Bawipa nih kan nunnak hi a thlen khawh tuk ve ko. Khuaruahhar a vel in hin a thlum tukmi in hin a kan thuamh khawh ve ko timi hi kan philh lo ding ah vun chim ka duhmi si. Cucaah cun Khrih dawtnak na theihnak ding caah hin midang pipi khi vaa bochan len duh hna hlah. Nangmah kha na si ko, keimah hi kan si ko. Vancung pennak chungah Bawipa he a lut dingmi na sinak ding caah hin nangmah kha na biapi bik, keimah hi kan biapi bik ko. Kan thinlung zei nih dah kan ukter, kan innchungkhar zei nih dah kan ukter i kan Khrihfabu hi zei nih dah kan ukter timi nih hin lai a rel bikmi si. Cucaah cun a bia ah hin a tling dihmi si. Kan rel cia bantuk khan bochan awk a tlakmi si, fimnak a baumi vialte hna fimnak a pe khotu si, taksa a dam lomi vialte hna damnak pe khotu cu amah Cathiang lawnglawng hi si ko. Cucaah cun thawngṭha chim thiam tampi nih an i tlaihmi Bible ca zong khi na Bible ca si ko. Ti evangelist ṭha ṭha nih an i tlaihmi zong khi na Bible ca si ve ko, kan Bible ca si ve ko, kan kut te ah ummi si ko. Cucaah cun kan nunnak thlennak ding caah hin midang bochan a hau lo dakaw. Newton bantuk in kanmah tein Bawipa hi kan kawl i Cathiang hi kan rel ko sisi ahcun Bawipa nih khuaruahhar in kan nunnak hi a kan thlen ko lai timi ti kha vun chim ka duhmi si. I Johan a ngan paruk a hme 63 ahcun zeidah ti ti sisi ahcun bia kan chimhmi hna hi thlarau in a khatmi nunnak a si a ti. Jesuh nih nunnak changreu kong kha a zultu hna kha a chimh hna. I minung thong nga rawl a danghnak hna kong kha minung tampi kha an khuaruah a har te an khuaruah a har anmah taksa zei ka ti lai cu taksa rawl kong a chimmi ah khan an ruah te taksa rawl kong minung thong ah danghmi kong ah khan an ruah natein Jesuh Khrih nih cun thlarau bia kan chimh hna. Cu nunnak cu vawlei cung in a rami a si lo. Jesuh sin lawng in a rami nunnak le biatak kan chimh hna ti kha ka zawn ah khan a chimhmi hna kha kan hmuh. I Pathian nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hna hi zei ka ti lai a ngan pipi khi kanmah nih cun kan i ruahchan kho men natein a ngan pipi zong khi an rak si lem lai lo. Kan nunnak i thil fate a tuahmi zong khi Bawipa sinin a rami thlarau biatak le nunnak biatak cu an si ko hna. Cucaah cun a dangdang miracle ngan pipi khi i ruahchan lem lo in te Bawipa nih kan nunnak i a tuahmi te hi aw Bawipa nih nunnak a ka pekmi si biatak a ka pekmi si ti tu hi a pemh zia tu hi thiam hna u si timi te kha vun chim ka duhmi si. A pathumnak ah zeidah si ti si si ahcun nunnak lam ah a kan hruaitu Cathiang a si. Zungzal nunnak lam ah a kan hruaitu si. Salm 119 a hme 115 kha kan rel si si ahcun na bia cu ka ke caah mei-inn a si i ka lam caah ceunak a si a ti. Vawlei cungah hin duhthimnak tam tuk a um ti. Sualnak phun a tling, muihnak zong hi phun a tling i kan fian lomi zong hi tampi a um. I Bible ca nih hin zeidah a kan hmuhsak ti si si ahcun lam ding lam ṭha kha a kan hmuhsak zungzal. Fimnak a kan pek, kalnak ding lam kha a kan chimh, a kan kilven zungzal. I cucaah cun Bible ca cu kan ke caah ceunak a si i a kan hruaitu cu a kan hruai Bawipa a lawmhtertu lam ah khan a kan hruai zungzaltu hi kan Bible cathiang a si. Cucaah cun kan kal, kalnak lam a thei lomi kan um sual sisi ahcun Bawipa bia ngai hna usih, Bawipa bia rel hna usih. Kan lam caah ceunak ah i ser hna usih. A muimi lam chungah tampi kan kal kho men natein ceunak a kan pe khotu taktak cu Bawipa a bia lawnglawng hi si. Mei a um lonak hmanh ah a ceu khomi cu Bawipa bia si. Hi bantuk mei a umnak chinchin ram ṭha ṭha ah kan um ti. Hi ah hin muihnak ah kal sual hi a fawi tuk. A ceu tuk ko natein a muimi lam ah kal sual hi a fawi tuk hringhran. Cucaah cun ceunak ah kan um ko natein muihnak ah a kalmi si loin ceunak lam ah a kal chinchinmi si hna usih. Muihnak chungah electric in a ceu lonak ram hmanh ah khin ti ceunak in Bawipa nih lam a hruai hna. Minung tampi kan hmuh hna. Cucaah cun kannih lebang cu mi vanṭha tuk kan si. Hi bantuk ceunak ram ah kan um bu in hin muihnak ram ah a tlami si loin ceunak lam tu ah hin a kan hruaitu ah hin ser hna usih timi te hi vun chim ka duh. Vawlei cung kan nunnak ahcun le motor kan mongh tikah khin ti GPS kan hman tawn hna. GPS nih cun kan theih bal lonak hmunhma zongah a kan hruai i kan kal ngam, zeihmanh kan ṭih lo ti, ka tlau lai lo timi ruahchannak te khi kan ngei i kan kal ngam hna. I kha bantuk in khin Bawipa bia hi kan nunnak ah hin i bochan hna usih. Minung tampi cu hmailei kong ah zeidah a cang lai timi le ka nunnak ah zeidah ka ton te lai timi khi theih chung dih, hngalh chung dih khi kan duh. Natein Bawipa nih khakha a kan duhpimi si lem lo. I amah a GPS tu kha i bochan in te a kan hruainak hmunhma paohpaoh destination paohpaoh ah khan ka phan kho lai timi ruahchannak he zumh ngamnak in kal kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si timi te kha vun chim ka duhmi si. A palinak ahcun zeidah si ti si si ahcun ṭhawnnak le lawmhnak a kan pek Cathiang nih hin. Jeremiah a ngan hlei nga a hme hlei ruk kha kan rel si si ahcun na bia zei ah a rel lomi cu ka inn hna a hau. Na bia cu kei ka caah cun lawmhnak le thanuamhnak a si. Zeicahtiah nangmah nih keimah cu na ta si awkah min na ka bunh cang. Maw Bawipa ralkapbu Pathian a ti. I Mirang holh in khan a ṭialmi cu ka vun uar deuhnak te kha ka vun char lai a ti. Your words were found and I ate them a ti. Na bia kha ka hmuh hna i ka ei hna e a ti. Lai caah khan tikhan a ṭial lo i ti ka ei hna a ti. Prophet Jeremiah hi Israel miphun tuanbia kan zoh si ahcun Israel mi muihnak chung an rak um lio ti harnak an um lio ah Bawipa mertak in Pathian dang an bia, a nawl kha an buar, anmah an duh ning paoh in an nun lio ah khan Bawipa nih prophet Jeremiah kha a rak hmanmi si. I kha lio ah khan prophet Jeremiah a bia kha an rak ngai duh lo. I anmah an duh ning khan an rak um tikah Jeremiah cu a lung rak dong, a ngei a rak chia. Natein zei nih dah ṭhawnnak a pek ṭhan ti si si ahcun Bawipa bia a ei cangmi te a lungthin a ei ahcun a dolh cang cu mu kan ei ahcun kan dolh cang a ei i a dolh cangmi te nih khan a nunnak ah khan thazaang thar kha a pek ṭhan lengmang ṭhawnnak kha a pek ṭhan lengmang i a lung a dong lo Israel miphun hna sin i Judah miphun sin i rianṭuan kha mu a lung a rak dong lo i Prophet Jeremiah bantuk in ti atu kan chan ah hin Pathian nawl kan buar hna. Kan duh ning in khua kan sa. Ti. Pathian nih a kan kamhmi zong hi zei ah kan rel hna lo. Kan nunning khi zoh ah khin holh chia kha zong a lo na tiin ti fih kan nung bak hna. Kan lungput siseh, kan ziaza siseh, lenglei i kan hei i dawh ning le kan chung a hei thut tuk ning mu. Kan chung hi lang kho selaw ti tho paw nih khin an tlenh dingmi lawng te khi si kan lungthin a hei thur khawh ning mu i minung kan hei i bochan hna ning phaisa a ngei deuh paoh le bia a chim kho deuh paoh kha thil ti kho ah kan ruah hna bia hmaan a chimmi ah kan ruah hna Pathian biatak a chimmi kha zei ah kan rel hna lo bawi minung kan i thleidan khawh ning hna ti khuaruahhar bak khi si Thil thuamchia tete Pathian bia chimmi evangelist kan sawmmi tete zong khi cheukhat khi thil kan ruahchannak ahcun thil thuam ṭhaṭha he an ra lai i ti hna khin kan ruahchan hna cu kan pawngte an ṭhut zongah kan hei chawn lem hna lo cu zei ah kan hei rel hna lo ning ti Bawipa nih a hei dawt khawh hna ning le kanmah nih zei ah kan hei rel hna lo ning Prophet Jeremiah bantuk i Judah mi bantuk kan si cu Prophet Jeremiah bantukin annih pawl cu Bawipa nih ṭhawnnak a pek hna. Kannih vialte kan thinlung a hei thur tuk ning. Chanchuahtu dingah Bawipa nih a kan thlahpiakmi zong zei ah kan rel ti hna lo. Mi ngei, mifim, mithiam paohpaoh khi a kan chanh khotu dingah kan hei rel hna. Kha bantuk chan ah khan kan um. I cucaah cun nu le pa hna, Bawipa bia tu ah hin hram bunh ko hna u sih. Na zumhnak hi Bawipa bia tu ah hin chia ko. Bawipa bia tu ah hin chia ko hna u sih. Bawipa nih khakha a kan duhpiakmi si. Ngeih Pathian bia kan ei cangcang hnu ahcun kan thinlung ah a tlak tikah cun a nung. Rawl kan ei ahcun kan taksa caah ṭhawnnak a kan petu si, thazaang thar a kan petu si. Cu ve bantukin Bawipa bia kha ei ko, Bawipa bia hi ei ko hna u sih. Minung nih zei rel lomi kan si zongah phaisa kan ngeih lo, chawva kan ngeih lo, fimthiamnak kan ngeih lo, biachim thiamnak kan ngeih lo zongah hin Bawipa bia kan ei ko sisi ahcun Bawipa nih a kan cawisan ko lai. Cucaah cun Bawipa bia tu hi ei ko hna u si, nu le pa vialte hna. Hi Pathian bia kan einak thawngin kan chungkhar thlen khawh i zuam hna u sih. Kan kan miphun thlen khawh i zuam hna u sih. Minung i bochan hna hlah u sih timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan ngeih a chiat caan ah Bawipa bia nih cun a kan hnemh. Zeicahtiah Pathian bia si. Minung nih a kan hnem kho lo. Kan lungretheihnak te hna hi minung nih a kan hnem kho lo. Bawipa bia lawnglawng nih a kan hnemh khawh. Damnak taktak a kan pek khawh. Kan thazaang a der caan ah Baibal nih ṭhawnnak a kan pek ṭhan. Zeicahtiah Pathian nih Ṭhawnnak le thil ti khawhnak in Bible thiang hi a tuahmi si, a ṭialmi si, a thaw chuah hnawhmi si. Cucaah cun na der sual maw, kan der sual maw, Bawipa bia rel hna u sih. Kan dam lo sual maw, damnak a kan pek lai. Lam kan tlau caan ah lam ding a kan hmuhsak, inn ah a kan hruai. Vawlei cung a muimi ram ah kan tlau ko na tein Bawipa bia nih cun zungzal a hmunmi inn ah a kan kirpi ṭhan zungzal. Cucaah cun lam a tlaumi na si sual si si ahcun Bawipa bia hi rel ṭhan hna u si, inn ah kir ṭhan hna u si timi te kha vun chim ka duhmi si. A donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun Bible Cathiang hi ngeih sawsawh lawng in ngeih si ti loin rel hna u sih, i nunpi hna u sih, kan nunnak lamhruaitu ah hin i ser hna u sih. Kan kalnak ding lam chimtu, direction te a kan hruaitu, instruction a kan petu ah hin Bible thiang hi i ser ko hna u sih. Kanmah kan ruahnak hi i rinh lengmang ti hna hlah u sih nu le pa hna. Na ruahnak in na ruahnak, na fim, na thiamnak in a nungmi na si lo, a nungmi kan si hna lo. Bawipa a dawtnak a vel thawng in a nungmi, a ṭhu kho, a dir kho kan si hna caah hin kan nunnak lamhruaitu ding zongah hin Bawipa hi i sawm ko hna u sih. Thil pakhat khat kan tuah tikah mi advice hel lengmang nak cha cun Bawipa tu hi ruahnak hel ko hna u sih. Bawipa ruahnak rak ka cheu ko. Zeitindah hi zawn ah hin ka ti lai? Hi lam ah hin Bawipa zeitindah ka kal lai tiin hin a ṭhawng tukmi a bia lawnglawng hi i bochan hna u sih law kan nunnak lamhruaitu ah hin i ser zungzal ko hna u sih timi te kha tuzan lei caan ah kan i ruah khawhmi siseh law kan dihlak caah a ṭhami um si si ahcun Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si cun i dir khomi kan dir hna lai. Na khualtlawnnak lam i na kal lengmang lio ah biatak tein na ruah awk ka duhmi a um. Aw ka fapa ngai tuah hi ka chim lio ah Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih, in i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih, in i tlaih. Na nunnak siseh, na thi zongah siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Vanchiatnak le ngaihchiatmi thli tlaknak siseh, tukforhnak zong kum saupi na in ah siseh, Khrihfa si zuam ti lo in fong chin law, Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih, in i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih, in i tlaih. Na nun ah siseh, na thi zongah siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Pathian kan pakhat zung law ṭhawnnak na hmu lai. Vailam kha i zohchih law na tlau bal lai lo. Na kal. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal cu ruahchannak hram le ceunak a si. Zan ah lam an hruaitu arfi ceu kha a si. A hruainak na zulh ahcun na tlau lai lo. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih, in i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih, in i tlaih. Na nun ah siseh, na thi zong ah siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Tuchun a tlang thiang ah thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in hlathiang in siseh, thlacamnak in siseh, chawva in siseh, Pathian biatak in siseh, mipum in siseh, online in siseh, thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh. Amen.